Hello, hello. May ni 16, 16 May zinglei thawngchim na kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he thawngpang ṭha zong um lai, thawngpang chia zong um lai. Thawngpang chung ngai kan luh hlan ah van chim ka duhmi cu kei hi ka chim tawn bantukin midang bantukin Laiholh lei zong ka singpi lem lo. Ka holh nal tuk lo. Nain ka chimmi tu lih tel loin thawngpang dik le thil sining ka chimmi a si caah mipi lei zong nih a ngei an ka thiampiak lai timi kan nawl hmasa hna. Cu lawng si loin a caan ah ka chimmi hi kei midang nak a sau deuh tawn. A ruang cu midang cu thil pakhat te khi hrifiahnak an tuah kei cu a si ve lo. Thawngpang cangmi kha dihlak in ka chim hna caah khan mipi nan theih a herh ka ti caah khan a sau tawnmi a si. A lungsau tein nan ka ngaihpiak lai zong ka hun in nawl hmasa hna. Cun CB kong siseh, CC kong siseh, kam hin ka lo fuatnak pakhat mah ka chim um lo i CB ka fuatnak zong um lo. CB an palnak um si ahcun mipi sinah ka langhter ko lai. CC an palnak um sile ka langhter ko lai ka ka si. Kam hin ṭan um lo. CB an palnak ka langhter caan ah CB na fuatnak ka ti nang ka mawhchiat cu mu. CC chiatnak ka chim caan CC na fuatnak ka ti nang ka mawhchiat a si lo. Mipi nih kan ralkap hna sining le dirhmun hin thei hna seh law hngal hna seh ti kan duhpiak hna caah mah tu ten ka langhtermi si timi kha tuzing van chim chih ka duhmi a si. Cun tuzing ah kan ruah dingmi hi point nga seh pakhat hnu pakhat in a khawngsing title ka van rel hmasa lai i mah hnu ah chuang ka lut te hna lai. Biahmaiṭhi phun ah kan chim te dingmi hi bom thlak kong si lai. Cun pakhatnak ah Falam khuapi kahdohnak ah biakinn tel in umnak inn 500 hrawng a rawk. Sakrem ṭhan ding in timhtuahnak an ngei timi kha kan theih i thil sining zeitindah sak an i timmi kong he pehtlai in mipi sinah zeitindah thawng an thanh timi ka van langhter te lai. Cun a pahnihnak ah thawngpang ṭha ngai a simi cu atu lio ah a linsa takmi India le Pakistan kahdohnak an ngol. Pakistan nih tlaihmi India ralkap an thlah ṭhan hna timi thawngpang kan theih. Thawngpang ṭha taktak si. Thil sining a tanglei ah ka van langhter te lai. Tuzing cu interesting topic hna an um i interesting thawngpang pawl an tam. Thil sining pakhat hnu pakhat in ka van langhter te lai. Cun a pathumnak ah Netaling peng kahdohnak ah sac pariat an thi hliam an tuar hliamtuar an tam ti kha kan theih hoi. Thawngpang ṭha si mah zong hi tanglei thil sining ka van langhter te lai. Cun a palinak ah cun Matupi peng tualchung mi hna sii-ai an har ruangah a lak in an thlopbul khawh hna lo kongah Matupi peng ngandamnak zung nih an chim i an thanh. Ka zawn te hi mipi nih zeidah rian kan ngei timi ka van langhter te lai. Cun a panganak ah hriamnam fir in a zuartu UWSA ralkap pakhat cu thidan an pek. A dang pakhat cu kum tampi thongthlak ding in bia an khiahpiak. Ka zawn te ah ka zawn te he a biapi takmi si ka van langhter te lai. Mipi nih thi ding ah hriamnam an cawkmi le mipi chaw le va hriamnam mipi ralkap nih mah bantuk thil an tuahmi kong ah thidan an pekmi hi thil dik a si maw si lo timi kha ka van langhter te lai. Zei si poah ah pakhat hnu pakhat in step by step in hrifiahnak ka van tuah lai hna chim ka van duh ṭhanmi cu nifatin zing zanglei zan Laiholh tein thawng kan chim peng. Chinram kong ti Kawlram cun ram hnihnak ram thumnak thawngpang pawl hin kan langhter peng. I mah kong he pehtlai in theihping na duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu Voikhat lawng nan hmu lai subscribe nan tuah lo ahcun. Asinain subscribe nan tuah ahcun notification kha ka chimmi YouTube ah ka chiah bak in nan phone ah lang lai i automatic in nan zoh khawh colh peng lai. Voikhat te nan hme la le ka YouTube ah nan lut lai i nan zoh khawh thawngpang nan ngaih khawh peng ve lai. Nangmah nih thawngpang kawl hau ti lo timi kha van chim ka duh i subscribe tuah kha philh hlah timi kha kan nawl hmasa duh hna. Okay, sia cun number one kan luh hlan ah Biahmaiṭhi phun chim kan van duhmi cu Chinram bomthlak a tam caah kan fimkhur a hau timi kha ralring ka van i pe ṭhan hna lai. Kawlram Chinram chung um lomi na si ah Kawlram chung um lomi na si sual ahcun Kawlram chungah ummi nan chungkhar zong hi thawng ra thanh cio hna u law nan Facebook zong ah si khawh cu share tuah cio timi kha kan sawm duh hna. A ruang cu bomb thlaknak tu lio a tam chinchin. Khoika zawn dah bomb a thlak? Chinram chung mipi um lo, eh sorry, sac ralhrang um ti lonak hmun ah Ukraine kalpi an i timhnak hmun ah sac ralhrang nih pehzulh in bomb a thlak i nizan zong ka chim cang. Mindat minung pathum an thi. A thimi ngakchia le kum 50 leng upa le ngakchia pahnih an si. Le ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang nih pehzul in Chinram chung bawm a thlak. I mipi kan ralring taktak a hau i kan fimkhur taktak hau. A hlei in ral a zammi Hi tluk bawm thlaknak le thawngpang chia kan thei cuahmah i kan mipi an thiam an thi cuahmah an hliam cuahmah lio ah dawh AA le an no le pawl nih mipi hna nan umnak hmun ah rak kir u law nan ram ah ra um ṭhan cang u. Sac ralhrang um ti lo, zeihmanh ṭih awk um ti lo, buainak um ti lo tiin phan awk um ti lo tiin thawng an thanh i sawmnak an tuah i cheukhat cu an rak kir cu. A rak kirmi pawl zeidah an tawn tu ah bawm nih a tlak hnawh hna i an ke hna bul, an kut hna bul, an tak hna na hliam, thi hna an thi. Ka zawn te chim ka van duhmi cu Matupi lei, Mindat lei a hlei in AA umnak pawl khi a him lo taktak. Chin mipi nan umnak te rak um rih ko. Kan dawt hna caah le nan zawn kan ruah hna caah a si. Kei cu midang bantukin mah ruahnak le hmuhning ka chim sawsawh lo. Reality i a tak i a cangmi thil kha nan sinah ka thanmi le ka langhtermi si caah Mindat lei siseh, Matupi lei siseh, a dangdang lei lawlaw seh, Falam zong hi kir awk a ṭha rih lo. Mipi nan kir ahcun Falam hi zeithil dah cang lai timi kan thei lo. Cucaah ṭih a nung tuk caah Hakha te pawl an lak hlan chung cu, Hakha te pawl an kah hlan chung cu, Kale lei, Kabaw lei te pawl an lak hlan chung cu Chinram hi a him rih lo caah ralzaam nan umnak hmunpi te ah khan him tein rak um rih ko law lungsau tein rak i hnek rih ko u. A caan phak tikah cun media kan si ah cun Chin mipi nih cozah pakhat zong nan ngei, Chinland Council pi zong nan ngei i official tein kha kan ram a him 100% ah 60% a him cang, mipi rak kir cang ko u an i ti te hna lai i thawng na than te ko hna lai. E atu lalo se biavai vuan hriamtlai phu an si ah mipi an si ah kha kan ram a him ko ee ti phun in hlen phun in rak kir an timi hna bia kha ngai hlah law nan umnak hmun ah kha kei cu rak um rih ko timi kha dawtnak he biahmaiṭhi phun in tuzing va chim chih ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in huatnak ai tel lo, dawtnak lawng te a si, zawnruahnak lawng te a si timi kha va chim chih ka duhmi a si. Okay, cu number one ah kan lut lai. Number one cu Falam khuapi kahdohnak ah biakinn tel in umnak inn 500 hrawng a rawk sak remh ṭhan ding in timhtuahnak an ngei timi kha thawngpang kan theih. Thil sining a tanglei kan van langhter tuah lai i Falam khua cu an lak cangmi a si. An laknak ah inn le lo, inn lo le bia a rawkmi tam tuk caah thil sining a tanglei kan van zohter tuah lai mu. Chinram Falam khuapi ah kalpimi Operation CB Chin Brotherhood in maw Mission Jerusalem kahdohnak thla nga chungah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah biakinn tel i umnak inn le cozah zung 500 hrawng a rawk kong CNO CNDF chimnak nawlngeitu nih a chim. A tanglei an peh ṭhanmi Jet fighter bom thlaknak in a rawk taktak i remh awk a ṭha lomi hi 68 a si. Wave 12 kahnak in inncung a rawkmi 217 a si. A dang hin cu cozah zung deuh an si. Biakinn 10 a rawk i cozah zung pawl he phone dih ah a rawkmi hi inn 500 hrawng a si. Inn rawkmi a tam biknak a ruang cu vanlawng bom thlak ruangah a si bik ko. Mei bom an hman ruang zongah hin umnak inn a kang in a rawk fawn. Vanlawng kahdohnak ruangah a rawkmi a tam bik ko. Vanlawng nih bom a thlak caan ahhin gas dur a puak i inn a kang tawn. Cheukhat inn cu meibawm ruangah an kang i wave 12 in bom, wave 12 in 60, 60 mm le 122 mm an thlak tawn ruangah a rawkmi an um ve. A tanglei van pe chapmi. Atu lio cu tualchung mi an kir khawhnak dingah khuapi chungah sakrem ṭhan ding rian kan kalpi cuahmah i khuapi chungah thianfelnak kan tuah. Dinti le electric mei a ngah ṭhan khawh nakhnga kan si khawh chung in rian kan ṭuan cuahmah tiah Salai Thamin Htun nih a chim. Operation CB Chin Brotherhood Mission Mission Jerusalem kahdohnak ah hin Chin Brotherhood le ṭangṭi phu in ralkap 89 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 300 nih an pumcheu an pek ve. Ralkap 500 leng an i hliam tiah theih a si. Eka zong inn le lo a rawkmi le biakinn a rawkmi thawngpang theih tikah Falam kong he pehtlai ngaihchia ngaingai a si. Zeiti awk ṭha. Atu mah kong he thong cathanh an An chuahmi a pek ah tlai in siseh, statement an chuahmi kong he pehtlai in siseh, mipi sinah zeidah van langhter ka duh ti ahcun point hnih si. Point khat cu a cathanh chuahmi chungah khan mipi nan rak kir ṭhan zawknak ding ah le mipi nan rak kir ṭhan khawhnak ding ca ti kha thawng an thanmi si. A cunglei ah Falam a him maw timi kha biahalnak cu si, a him lo. An la cang maw? Lak cang. Him a him te a him lo. Zeiruang dah him lo ka ti khawh kan chim hna lai. Pahnih um. Pakhat cu cunglei van, vanzuang a ral ṭhan khomi si. A ral lam ral lai lo timi cu ka chim kho lo nain hmun dang kaa dang hmun dang kaa dang ah sac ralhrang nih bom a thlak peng. Cunglei ka chim cang Mindat ti pawl ah Matupi ah. Cun thlanglei Kale ti Kale Kawlrawn Kale hei ti Tamu hei ti hmun dang kaa dang ah thlak Chinram chungah maw. Cu ve bantukin Falam hi law si mipi an kir rih lo caah bom hi a thlak lo in ka hmuh. Tahchunhnak ah Falam hi mipi van kir hna sehlaw Sac ralhrang nih bom a thlak ṭhan khawhmi a si. A him lo. A him rih lo. Hakha lak hlan lo cu rak kir ah khin cu kan duh piak hna lo. Pahnihnak. Pahnihnak cu zeidah a si tiah cun atu lio Mindat lei Matupi lei khi bom lamnak in a ke a bul, a thi, a kut a bul timi minung an tam tuk hi. Zeiruangah? Si phundang rua thlang law ti CB le AA nih bom ti pawl kan thianfai dih cang Mindat khuapi tiah mipi sinah thawng an thanh. Mipi bom a thiang cang Mindat le Mindat peng le Mindat ah tiin mipi sinah thawng an thanh. Asinain AA nih CB nih bom kan thian dih cang bom a um ti lo an ti nain bom kan thian dih cang an ti hnu ah minung pa zeizah dah a ke bual i a thi. Keimah ka theih ning ah minung pali 2025 chung Mindat an lak hnu ah Mindat khua chung kan thianfai dih cang ti hnu ah minung pali nih bom an lam sual. Zei bom dah a si kan tuak a hau khakha. A thimi pawl kha ralkap an si maw? Mipi ralkap an si maw? Si lo. Zei bantuk? Kebulmi kha mipi ralkap an si maw? Si lo. Zei bantuk? Civil le civilian an si. Civilian ralkap a si lomi khi an si. E cucaah Falam zong hin kei cu Hakha Thantlang a van lak hlan chung cu tanglei he cunglei he a him rih lo caah mipi he nan umnak cio rak um rih ko timi kha van forh chih kan duh hna. Falam ah rak kir hna hlah seh kan ti duh hna caah a si lo. Nanmah zawn kan ruah hna caah a si. Asinain makha cu nanmah duhthim si. Thil sining ka van langhtermi si. Nanmah duhthim si. Kan kir ko lai nan ti ahcun nanmah nawl si. Nain kan kir ahcun hmundang kaa dang ah a cangmi thil cunglei bawm thlaknak le tanglei bawm i lamsualnak hi kan cungah a tlung ve khomi a si nan ti ahcun nan umnak hmun ah um rih ko timi kha tuzing ah van langhter le chim ka van duhmi a si. Cun a pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Falam khua chungah inn zanga a rawk tiin nan pule nih mipi sinah thawngthanhnak an tuah cang i an thanh cang hna. Mah na thanhmi hna ruang hi sullam a ngei. Zeiruangah inn zanga a rawkmi mipi nih nan rem a herh timi kha an chim duhnak a si. CB ralkap pawl, CNDF ralkap pawl cu an rian cu Min Aung Hlaing do a si. Min Aung Hlaing an tei hnu ah donak ding caah rian a ṭuantu cu mipi nan si, tangka thawhtu mipi nan si. An do, an tei cang. Atu ah inn zanga leng rem ding a um caah inn zanga a tangmi hi CNDF le CNDF pawl umnak ding si lo. Mipi nan umnak ding kha si thotho. Cucaah mipi nan umnak ding inn cu nanmah nih nan rem ṭhan a hau i ramdang le ummi nan si ah local minung Falam peng maw or like Kawlram chung Chinram chung ummi maw Kawlram chung ummi maw or India ram chung ti Malaysia, Singapore lai maw cu or something or something else kan ti la cu etc. Mah pawl ummi nih tangka nan kut nan sam ṭhan i Falam khua nan riam ṭhan a hau timi kha ka van chim duhmi a si cu. Rian an ngei. Falam an lak cang ko le Salai Peter Thang le a nau le pawl nih rem ko hna seh timi kha a ngah lo. Amah nih tangka an ngei lo. An ngeimi cu inn le lo hna na saknak cang. Nan thei ko ke Pu Peter Thang zong lei le ta inn ngei. Ka pawng an nih cu amah family cawmnak ding ca lo lo si an ngei. Falam khua cu inn saknak ding ca tangka an ngei ti lo. E chim ka van duhmi cu a remtu ding Falam khuapi a remtu ding cu mipi kha nan si ko caah mipi nih responsibility nan ngei i rian nan ngei. Chaw le va tampi nan thawh rih a hau timi kha chim ka van duh. Falam khua chung hi mipi an kir tik zongah inn le lo a ser kho lomi ralzam tampi Falam minung an um te lai. Nan dirkamh hna hau, nan rian a dih lo timi kha tuzing ah sau nawn te van chim si ka duhmi a si. Okay, a si ahcun point hinak pahnihnak ka lut hna lai. India le Pakistan kahdohnak an ngol. Pakistan nih tlaihmi India ralkap an thlah ṭhan hna timi thawngpang ṭha taktak kan theih. Thawngpang ṭha taktak kan theih. India le Pakistan hi thawng an thanh ning te a dai taktak ko ahcun Mizoram ralzaam dihlak caah le Chinram kan dothlennak caah hin thawngpang ṭha ngai si. Zeiruangah a tanglei thil sining ka van langhter hlan ah Mizoram ah eidin tirawl Pakistan le India kahdohnak fak sehla eidin tirawl petrol tiang i telchih in ti tiang telchih in buainak a chuak lai. Mipi cungah mangṭam a tlung lai. Khakha phan um tak ma si. A pahnihnak ah Chinmi atu lio kan dirhmun i kan i bazarnak le thil kan cawknak hriamnam lei siseh eidin tirawl siseh a dangdang i mipi dothlennak a tuahmi le mipi nih thil kan hlamnak cu tam deuh cu India ram a si. Mah vialte kha anmah India ram chung ei awk an ngei ti lo ahcun mah vialte kha an phi dih cang lai. An phi dih cang lai caah Chin mipi mangṭam cungah mangṭam a tlung kho. Kale ka bawl i thilri lak a har tuk cang tuah. Lampi vialte an phi thluahmah tuah. Hi chim ka van duhmi cu Pakistan le India kahdohnak an dai cang ti. They stop the war kan ti la cu kahdohnak maw an i hmuh thiam lonak vialte kha lawlaw seh an daiter timi kha thawngpang kan theih i thawngpang kan theih ning te a si ko cu thawngpang ṭha taktak a si lai. La thil sining zeitindah a lang an langhter timi kha tanglei ah mipi sinah ka van fianter lai i India le Pakistan cu Kashmir ramri ah nili 4 days nili chung an i kah hnu ah kahdohnak an ngol i Pakistan nih an rak tlaihmi India ramri hngak ralkap pakhat zong May ni 14 ah an thlah ṭhan timi kha thawng kan theih. Cun an van pe chap rihmi India nih a penmi Kashmir hmunram ah khualtlawng minung 26 le khuami minung pakhat thahnawn an tawn. A thaizing ah Pakistan nih India ramri hngak ralkap an rak tlaih i an rak tlaih hi a si i cu bantuk Tuksapur thahnawnnak cu Pakistan nih thazaang a pekmi misual an si tiah India nih sual a rak puh nain Pakistan nih cun kan si lo an ti ve. An pehchammi India nih kahdohnak an tuahmi ruangah Pakistan tualchungmi minung 40 an thi i cu nu le cucu nu le ngakchia deuh an si hna. Cu hnu ah kaphnih karlak kahdohnak a chuakmi chungah Pakistan ralkap minung 13 an thi tiah Pakistan nih May ni 14 ah an thanh. India zong nih kahdohnak chungah tualchungmi minung 15 le India ralkap minung panga an thi tiah an thanh ve. Kahdohnak an ngol ding in hnatlaknak an ngei sin in kapkhat le kapkhat sualpuhnak tete a um nain May ni 14 tiang ah a thar in kahdohnak a chuakmi a um lo. Kahdohnak an ngol hnuah remdaihnak lungtlinnak an ngeih hnuah May ni 14 hnu in kahdohnak um ti lo. May ni 14 tiang kahdohnak um ti lo. Nizan tiang kha kahdohnak um ti lo tinak a si cu. Pakistan le India tu ah an buainak bik cu Pakistan ramri ah India minung civilian an kah an thah hna i an thahmi hna ruangah khan kahdohnak a chuak. Pakistan nanmah nih nan fialmi hna a si. Damia Damia pawl kha nanmah nih rian nan ṭuantermi hna a si tiin India cozah nih an mawhchiat caah kaphnih karlak kahdohnak a si a chuakmi kha a si. I atu lawlaw a si caah an ngol. An ngol i hi hna pahnih zeidah an law ti lai timi cu kan thei lo. I atu tiang ah cu thawngpang tha thawngpang ṭha ngai kan thei i daihnak a um khawhnak dingah India le Pakistan za zong thlacam bawm hna usih timi kha chim ka van duh. Cun India India le Pakistan kahdohnak an daimi hi kan nih Chinmi caah le ralzam caah thawngpang ṭha taktak a si caah khan ka ti lai anmah buainak a si kan sal lo ti awk kan ṭha lo. India ram chungah ummi caah cun ṭih a nung taktakmi si caah eidin tirawl kong ah siseh, thi le lo kong ah siseh kan i tel caah khan an tei khawhnak dingah Pakistan le India kong he pehtlai in thlacam zong ra daithlang hlah u law timi kha tuzing ah Chin mipi sinah van chim chih ka duhmi a si i a rauh hlan ah kahdohnak hna a um ti lonak ding caah thlacam bawm hna usih. US President Donald Trump zong nih remdaihnak a ser cang hna. Remdaihnak a ser hnu ah Pakistan nih India cu drone in ca ka ṭhan ko. Nai atu a van dai ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Zei si poah ah thlacam tu in ṭanpi hna usih timi kha chim ka van duh. Okay, a pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak cu thawngpang ṭha a si. Zeidah a si tiah cun Netalian Netaling peng kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi hliam tuar an tam timi kha thawng kan theih. Thawngpang ṭha ngai a si. Thil sining zeitindah a si timi kha tanglei kan van zoh tu hna lai. Bako ramṭheng Netalin peng ah Phisawṭhi khua in rallam sial ah a chuakmi sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna karlak ah suimilam pathum chung hrawng kahdohnak a chuak i sac ralkap pariat an thi kong Bamar Revolution Army BRA Company Commander Lah Lako nih a chim. An pekchanmi Nizan May ni 14 zing ah Nithalin khuapi pawng um Phyopuin Phisawṭhi khua i rallam sial ah a chuakmi sac ralkap le an kuttang Phisawṭhi thazaang zakhat leng cu Nithalin PDF le ṭangṭi phu hna nih Ṭongnio khua dampawng in an ra bawh hna i an kah hna tiah theih a si. Kam hi karlak kahdohnak ah Sorry. Sac ralkap le a kuttang phisawṭhi mi ruak pariat kan hmu pinah hliam a tuarmi zong an tam ngai. Sac ralkap lei nih drone pasarih an hmang chih caah Netherlands PDF le ṭangṭi phu in ralkap panga nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve tiah Burma Revolution Army BRA Company Commander Lako nih cun a chim. Netherlands peng kahdohnak ahcun PDF Battalion 3801 Netherlands PDF, Phoenix DF Burma Revolution Army BRA le Netherlands Phakapha hna an ṭangṭi tiah theih a si. Ekha zawn in zeidah comment ve pek ka van duh ti ahcun nifatin thawngpang kan theihmi tampi lakah ai telmi cu Sac ralhrang cu vialte cu kan thah hna, cu vialte cu kan tlaih hna, cu vialte sakhan cu kan lak, cu vialte cu mipi ralkap sinah an ave an pek timi lawngte thawngpang kan theih. Thawngpang ṭha lawngte kan theih cu mah. Teinak lei kan panh cu mah tinak si. Kan mipi ralkap sakhan an chuhmi hna cu zakhat chungah pahnih hei ti phul khi si. Kanmah tu nih zakhat chungah 40 sawng ah an sakhan kan chuh cuahmah cang. E ralkap teinak hin cu a nai pa cang thluahmah ko. Mipi kan lungdong hlah seh. Atu lio te mipi kan lungdong ahcun cuhlan kan tuahser ciami le kan chawva le kan thazaang le ramca nunnak a pemi civilian an si ah army sawyer kan mipi ralkap an si ah sullam ngei lo a cang lai. Cucaah sullam ngei tein rian kan ṭuan khawhnak ding ahcun kan lung a dong lo a hau i mi awng hlan kan tei khawhnak ding cun unity in one, unity in diversity timi lungthin kan ngei lawng ah khan teinak kan hmu kho lai timi kha ka zawn tiah comment va pek chih ka duhmi a si. Okay, pahnih a tang. Matupi peng tualchung mi hna cu sii-ai an har ruangah a lak in an thlopbul khawh hna lo kong Matupi peng ngandamnak zung nih an chim. Eka zawn te a tanglei ka van rel hlan ah chim ka van duhmi cu Matupi Mindat Kanpalet lei he zei ka ti lah an har ngaingai. Hakha Thantlang le Awchak lei Chinmi kan rum ka tinak si lo an har ngaingai. Sii-ai kong buainak an ngei. Eiding tirawl kong buainak an ngei ngai caah ramdang um hna nih biatak tein rian a kan ṭuan piak a hau i a dangdang nan bawm kho hna lo zongah facang maw asilole lai sii-ai tel cu chawpiak kho le bawm kho rak i zuam ko timi kha ka van i nawl hmasa duh hna. Asia cu thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai mu. Chinram Matupi peng ngandamnak zung Matupi Township Health Department MTHD cu sii-ai lei in an har ruangah a lak in tualchung mi an thlopbulh khawh hna lo kong MTHD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih nihin May ni 15 ah a chim. Matupi khuapi cu a liamcia 2024 June 29 ah Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an lak hnu in tualchung mi hna an ngandamnak kong a hmathlaktu MTHD nih nu le ngakchia hna cu vaccine an chunh hna pinah khuate lei zongah thlakhat voikhat mobile visit an tuah kong theih a si. MTHD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun atu May thla chung zongah hin nu le ngakchia pawl cu a vuihnihnak vaccine kan chunh cang hna. Matupi peng chungah vaccine kan chunh hna lo lonak hmun a um ti lo awk a um ti lo ti awk a si. Atu lio kan dirhmun ahcun sii-ai an har ngai i Kanmah nih kan cawk chommi in kan thlopbul caah a lak in cun kan thlopbul kho hna lo. May ni hra in kan van thlopbul hna. Hna khua pakhat cu a zawmi minung 66 an ra si i an dihlak in kan thlopbul hna. Matupi peng chung khua pawl ah hin thlakhat ah voikhat mobile visit kan tuah. Kan i hmaithlak mi cu Matupi peng tualchung mi hna thlopbul hi a si tiah an chim. Matupi peng chungah Matupi peng ngandamnak zung Matupi Township Health Department MTHD nih Pau dothlennak caan chungah hin tualchung mi an thlopbul hna nain biatak tein an ra cawlcang kho lo. Asinain Matupi khuapi lak kahdohnak a dih hnu cun kau deuh in an cawlcang kho cang tiah MTHD in ṭuanvo ngeitu chimnak nih chimnak nawlngeitu nih a chim. Eka zong zeidah chim ka van duh ṭhan ti ahcun Matupi lei khi a pawinak cu Doctor pawl le nurse pawl kha duhpawi cawlcang le mah bantuk hin ralkap pawl thlopbul le zohkhenh hi a ngah lo. A ruang cu AA nih kanmah telnak kanmah theipinak tel loin kanmah nawl in civilian pawl le CC ralkap chung a tel nan zoh kho hna lo timi kha order an rak chuah. Mah kong zong ah hin Chinmi chung in tampi kalay rianṭuan an duh ko nain AA nih lam a phih piak hna. Cun AA nih kan ram CB chungtel li si lo i mah cu thil dik si ko caah khan mah kong he pehtlai in CB supporter zong nih CB ṭha tein nan chim hna ṭha lai. CB area nan lut kho lo. Tahchun ah Matupi si ahcun Matupi i mizaw an um zongah CB control area nan lut kho lo timi tete a um. Atu ah nan thei ko CB CB nih an lak CB le A nih an lak hnu ah timi thong aa tel kho. Zeikatila mizaw an tam. Asinain tupuan thlopbul kho a si lo. A ruang cu anmah area mipi luter kha an duh lo caah kha a si timi ka chim ka van duh. Zei si poah ah Pathian nih damnak a pek cio nak hna thlacam bawm hna usih law CB zong Pathian nih CB le AA zong Pathian nih an lungthin thlen i CB nih kanmah Chin unau pen si cu civilian cu zeihmanh sual an ngei ṭung lo, pal an ngei ṭung lo, kanmah kan support lo i kan dirkam lo zongah amah ca rianṭuanmi kan si thotho timi ruahnak an ngei i hmun kaupi an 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 au an ser i tahchunhnak ah kei ti pawl chungah duhpawn lu le chuak khawhnak nawl CB Control area mipi zohkhenhnak le thlopbulnak kong he pehtlai in ruahnak kaupi an ngeih khawhnak hna Pathian nih an thinlung rian an ṭuan khawhnak ding caah thlacam zong bawm hna usih timi ka chim ka van duh. Okay, atu kan ruah ding cu a donghnak bik si lai. A donghnak bik cu zeidah a si ti ahcun hriamnam fir in a zuartu UWSA ralkap pakhat cu thidan an pek. A dang pakhat cu kum tampi thongtlak ding in bia an khiahpiak timi kha thawng kan theih. Thil sining tanglei kha van langhter lai le comment ka van tuah te lai. Hriamnam fir in a zuartu USWA ralkap pahnih lakah pakhat cu United Wa State Army UWSA headquarter a umnak Pangsang khuapi mizapi hmai ah thidan an pek i a dang pakhat cu kum tampi thongtlak dingin bia an khiahpiak ve tiah tualchung mi nih an chim. Nizan May ni 14 zinglei suimilam 8 hrawngah Pangsang khuapi ah biaceihnak program an tuah i khuapi chungah ummi tualchung mi cu biaceihnak program ah kan i tel ve tiah tualchung mi nu pakhat nih a chim. Zinglei suimilam 8 hrawngah khan USWA ralkap pahnih cu an bia an ceih hna. Minung pakhat nih hin a fir, a dang pakhat hi cu aa tel ve sawhmi a si. A fir taktak tu cu thidan an pek i a dang pakhat cu kum 16 in kum 20 karlak thongthlak ding in bia an khiahpiak. Biaceihnak program cu Pawngsang khuapi ah an tuah i siangngakchia tel in tualchung mi dihlak nih kan zoh hna tiah tualchung minu pakhat nih cun a chim. Wa ralkap pahnih nih UWS thilri chiahnak zung ah chiahmi hriamnam an fir i tang ralkap TNLA le TNLA sinah an zuar tiin thawngpang a chuak. Hin kong ah hin UWSAA lei nih cun Wa ralkap pahnih nih hin hriamnam firmi cu tlangcung hriamtlai phu sinah an zuar tiah an thanh i zei bantuk hriamnam phu dah an si ti cu an thanhmi ah an langhter chih lo. Eka zawn zeidah comment pek ka van duh ti ahcun ṭih a nung taktakmi si. Thidam pek phu an si. Aruang cu mipi nih thi dingin mi aung hlan dohnak ding caah nan ngeihchun chaw le va thlen tiput in mi kut voi loin rian nan ṭuanmi mipi ralkap ca tiin hriamnam nan cawkmi le nan pekmi dawh mipi ralkap cheukhat chung cheukhat nih an fir i phu dang sin an zuar cu. Mipi zeirel lo si. An ralkap hawi zeirel lo si. An miphun zeirel lo an si. Thidang pek phu an si. Kan Chinram ah mah bantuk minung um ve ahcun thidang pek lo si le thi hlan lo thongtlak thongthlak asilole fak lak in hrem ding si ko timi kha van chim chih ka duhmi a si. Mah bantuk tete nan theih ahcun hruaitu si lo le media si zong rak kan chim u law an min zong kan langhter dih lai kan kan phauzar dih hna lai timi zong kha chim chih ka hun duh. Okay, kan bia zong sau cang. Tuzing cu mah vial kan ruah khom siseh law tuchun ah thawngpang thar um sile zanlei tu ruah ṭhan ko kan zuam te hna lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu mipi nih dihlak cuang lawmnak tampi ka ngei. Tuzing ka chimmi chung CC kong siseh, CB kong siseh, civilian kong siseh, thawngpang kong hei pehtlai palnak ka ngei ahcun ngaithiam kan hal la. Fuatnak tel in bia ka chimmi um lo. A herh ka timi lawng mipi sinah ka chim timi kha van chim si ka duhmi a si. Asiahcun kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah ding zong in ka van sawm ve hna i ka van nawl ve hna. Okay, up here ka diter lai. God bless you all. Have fun guys.